Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó social media t asó de baf bái ókkol, maa boin ókkol, izzotdar ókkol, murubbi ókkol, fottek zon bála asó buli acá gorí. Ji, alhamdulillah, Allah pak cúkur, Allah taala more bála raikké. Aijja gorí yián to ekkán sóbi loiyóre video bútore lomor, itar nam óilde Aippa. Ita óilde TikTok or Aippa area, Black Diamond Aippa buli hoó itare. Toi TikTok ot dase ite beci dhoóñr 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 arasalla dase abas tulé de héndilla uggwá bái. Dhoóñr dhoóñr arasalla abas tulé de héndilla uggwá bái. Kiyá? Sokkor tonzimolla dase abas tulé, yíanolla buli ítare ekkana goilla ki hoó giyé de, bái hoó giyé de. Ó lekin ite hokkor tonzimolla abas ítar dilottú tulé de no, ítar mukottú tulé de. Ítar dilor mazé ki RSO r manúic. Toi yar bade ite ziyán niki ekkán ARSA r nam besiyóre, ARSA r fua hoiyóre, ziyán ekkán TikTok or live or mazé maincóttu lombor loi loiyóre, group bandiyóre, ARSA r fua uggwá feçor mazé batu óiye, fua híbare sola forer, fua híbare hába forer, fua híbare dabai gora forer, en hoiyóre ite thiañgín tuli bade, ze thiañgín tuli ite hábille maincóttu ARSA r nam besiyóre. Toi yíanolla buli ítare dase TikTok or live or muúntu, YouTube channel inor mazé ana zadde. Toi ó bái ókkol, ita aró yían no. Aró zeto dhoilla niki maiyafuain ókkol asé, ita live or mazé foijja táibo. Ar uggwá, itar uggwá laf, ite biya goribo hoiyóre uggwá Bangladecor ne, na idor na udor mazé hale sodor bodor, uggwá maiyafua, zibar nam niki Yasmini buli hoó, Malaysiar mazé. Maiyafua íbar gaa jisimor saiyóre ite ugur barica gori félaiye. Toi ó bái ókkol, ite Black Diamond Aippa yíantu sóbiyo diya giyé itar. Kiyólla buli hoilé ite endilla zulum ottacár kiyólla gorér. Aró itare zodi hókkolla dahái dile, aró kessú hókkor bái endore dase social media mazé, Facebook ot, TikTok ot, live ot ite tuliyóre aró beizzoti gorér. Ite óilde Bormar Kunnafarar. Toi Malaysia ziyán niki Cangulung asé, Cangulung mazé, Alasta Cangulung mazé táke. Mor bái ókkol, tuáñra zeddúr faro eddúr yián loi dase ki goró, live yián, YouTube or link ibá share maro, ziyán niki koume fúniyóre buzi fare fán. Kiyá Black Diamond Aippa ite dase ARSA lla abas tulé de, honó aijja dilottú tulé de no, honó aijja mukottú tulé de no. ARSA hoó de íba ki jinis ite no zane duni. Ó ARSA r nam dóille TikTok or mazé viral ói zai fare de, deké de uwá, etolla buli ite dase TikTok or 1 million viral óiye de ARSA r nam dóriyóre. Te ehón ze ARSA r nam dóriyóre viral óiye, ehón e ARSA r fuain dóre dase live or mazé, Facebook or mazé tuli tuli dase beizzoti ógera gorér. Acá gorí tuáñra ar hotá mazé buzi faijjó. Eddúr óile añára tá biyadobi maf gorí diba. Toi ó bái ókkol, ze toufik kán niki ite aniyóre group uggwá bandiyóre live or mazé ze toufik kán niki aniyóre diye, e toufik yián dase añára goittó no dirar, ARSA r nam bodnam óibo buli añára goittó no dirar. Ite dase añárar name dase dhoilla dhoilla gorí gorí ehón Facebook ógera mazé tuler. ARSA r fua uggwá zodi duk fai de tákile, ARSA r fua uggwáttu zodi biyaram ói de tákile, ARSA r molkosottu saá de yián añárattu zana asé. Kiyólla zana asé de, añára nize yó goijjílam, nize yó tonzim ibár mazé accílam, yíanolla buli añárattu zana asé de. ARSA r honó halotor fuain, ziyólottu óile ziyólottu sura, biyaram óile biyaramottu ki goré, biyaramor elaj goré, gail óile elaj goré. Toi ite aijja live e live e duñri duñri óre, Black Diamond Aippa ite live e live e duñri, e jinis yián kiyólla gorédde, itar uggwá egana ARSA r fua banai bade asé, ite live or mazé maincóttu lombor loi bade, ite group bandi, group bandi bade asé, ite hítalla hórat mager, hórat ín zettún mager, fua íbar malumot sairar, fua íbar takikat sairar, fua íbar takikat no de, fua íbar malumot no de. ARSA r fua hoiyé de tolla añára malumot saito sailam de. ARSA r fua hoiyé de tolla añára takikat saito sailam de. Kintu fua íbar malumot zettún no de, toi céc somot de asé, fua íbar de asé, live group or mazé honó bái ende de asé ki no goré, giya no goré, modot no goré. Modot no goré de hé karone ite kessú bái endore TikTok or mazé, live or mazé, Facebook or mazé ani ani ite beizzoti gorér. Toi ítalla mazé Black Diamond Aippa ar itar egana gucthí ziín asé iín, Kambor mazé asé de iín zani. Toi mor báiyain ókkol só, ita ARSA r nam besiyóre, ite foila ARSA lla gom gom abas di diyóre TikTok or mazé. Ite dhoóñr uggúa 1 million viral ói giyé de héndilla uggúa fua. Aijja 1 million viral ói giyé, ARSA r nam dóri viral ói giyé de fua. Aijja hé ARSA re de asé, hé ARSA r murubbi ókkol de asé, dhoóñr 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 beijjoti gorí ite. Toi onora buzí faijjó buli acá gorír, añára tomar biyadobi óile maf gorí diba.